Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй кады гӕххӕттытӕ райстой дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Ӕвзӕрстыты рӕстӕг раст ӕмӕ афойнадыл хъусынгӕнинӕгтӕ цӕрджытӕм кӕй хӕццӕ кодтой, уый фӕдыл бузныджы фыстӕджытӕ райстой республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы къухтӕй. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой 151 ӕвзарӕн кампанийы. Се ппӕты цыдмӕ дӕр сӕ хъус дардтой журналисттӕ. Сопровождение избирательной кампании, избирательного процесса представителями СМИ – это большое направление нашего взаимодействия, потому что от того, какую информацию доносят представители СМИ, как сопровождают избирательную кампанию от момента выдвижения политическими партиями своих кандидатов, как оценивают обстановку на избирательных участках, зависит очень многое. Ӕвзӕрстытӕ ахсджиаг къӕпхӕн сты цӕрджыты царды. Махӕн дӕр уацхӕсджытӕн ахсджиаг у алкӕй хъуыды дӕр бахӕццӕ кӕнын цӕрджытӕм рӕстӕй. Ӕхсызгон нын у, кӕй нӕ фӕнысан кодтой, дарддӕр дӕр архайдзыстӕм.